Öeldakse, et ootajaeg on pikk, eriti kui on mida oodata. Õnneks on selle nädalane ootus läbi saanud ja sporditeemaline mälumäng Poodium alustab taas. Niisiis, võta sisse mugav asend, pane oma sporditeadmised valmis, sest et Poodium alustab. Nii nagu ikka, nii ka täna on meil 2 tiimi, 2 kaptenit ja 2 võistlejat. Meie punase tiimi tänaseks võistlejaks on laskesuusatibu Hanna-Britta Kaasik. Tervist! Tere! Sina läksid alles aasta aega tagasi üle murdmaasuusatamisest laskesuusatamisse. Kuidas nüüd murdmaasuusatajad sinusse suhtuvad? Kas vaatavad vihase näoga, söökla järjekorrast trügivad ette või tulevad küsivad, et näita püssi ka? Kusjuures on tuldud juurde sinna tiiru, et kuule, äkki lased lasta või? Ma ütlen, okei, saad vaata, aga tullakse ikka, tuntakse huvi ja kus sa siis maailma otsas sa praegu oled ja pigem me oleme sõbrad edasi. Et ei ole seda, et nüüd läksid ära ja nüüd läksid glamuuri otsima? Jah, eks alguses ma suvel ikka pandi mingeid häid tõukeid, ma ei tea, mis teed seal, aga ikka kõik on sõbrad edasi. Aga oled harjunud, et põlved ja küünarnukid on nüüd sinised? Jah, eelmine suvi see oli kohutav. Ema ütles, et kuule, ära äkki pane seda kleiti selga, et nagu vaata oma põlve enne. Väga mõnus, ma soovin sulle tänases mängus edu. Sportlasena sul sihikindlust on, seda ma sulle soovima ei pea. Ja Margus Kiiver on täna sinu kapteniks. Tere, Margus! Tere! Aga ma lähen kohe edasi, sest et mis me sinuga ikka pikalt täna räägime. Aga meie täna sinise tiimi külaliseks on Hanna-Britta Iidol ja laskesuusataja Tuuli Tomingas. Tervist! Tere! Kõik tahavad kindlasti teada, põletav küsimus, käisid käega lõikusel ja kõik rahvas tahab teada, kas jooga peaks nüüd liigitama siis ekstreemspordi alla? Minu arust seda oleks pidanud ammu juba tegema, et kui sa võtad YouTube'ist mingid videod lahti, et tegelikult see peaks olema vähemalt alla 18-aastastele keelatud, sest nii juhtus minuga ja tegelikult on väga kahetsusväärne juhtum ja peaks täitsa kohe kohtusse pöörduma. Teeme kohtusse kohe kindlasti, aga ilmselt peaks tegema ka mingisuguse paberi, et siis jooga X-Gamesidele või kuhugi. Midagi sihukest kindlasti, jah. Väga mõnus, Tuuli, soovin sulle ka edu tänases mängus ja sind täna siis pandud ohjama vahva vunts Kasper Elissaar. Tere! Tere, Kasper! Võistkonnad, koosseisud meil tutvustatud ja lähemegi esimese mängu juurde, milleks meil täna on üllatus, algviisik. Mingil imelikul ja mulle suhteliselt arusaamatul põhjusel armastavad sportlased teha enne võistlust soojendust. Sellest tingituna olen ma pannud siia saatesse sihukese rubriigi nagu algviisik, mis peaks mõjuma meie võistlejatel justkui soojendusena. Mängu mõte on väga lihtne. Ma hakkan võistlejatele kuvama ette pilte, nemad peavad ära arvama, kes on pildil. Vastad õigesti, saad 1 punkti, vastad valesti. Ei juhtu hullu midagi. Üks hetk tuleb ekraanile kuldne täheke, siis saavad võistlejad panustada 1–5 punktile. Vastavad õigesti, punktid kirja, vastavad valesti, punktid maha. Esimesena hakkavad meil täna mängima Margus ja Hanna-Britta. Olete valmis? Väga kena. Võtame teile ette esimese pildi ja vaatame, kes sealt alt välja tuleb. Kes võiks olla see härrasmees? Sõbrapoiss. See on sõbrapoiss, jah? See on sõbrapoiss. Ärme siin selles mõttes, ma arvan, et isegi televaatajaga, kui kaasa mõtlema hakata, pole mõtet siin venitada, et see on ikka legend. Siin ei ole midagi öelda. Andres Sõber. Andres Sõber. Tõepoolest, jah, punkt kirjas. Hea töö. Väga hästi, väga keeruline, eks ole. Võtame teile ette järgmise pildi. Kusjuures üks jutt sellega, ma ei tea, kas te raamatut olete lugenud, nagu jube hea raamat on. Ühe õhtuga loed läbi ja väga hea raamat. Saab nalja ja kõike. Nii, ja järgmine pilt. Kes võiks olla see härrasmees? Ma loodan, et sina tead. Pange punkt ka male. Lihtsalt nii, kui te tahate, et täna oleks punkt. Ausa mängu. Kasutage neid hetki, kuni meil on. Fair play Snickersit. Härra nurib enda Fair play Snickersit praegu. Ta on Leok, ma pakun, jah? Ja tegemist on... Natukene spikker olemas. Natuke spikker on olemas, jaa. Aga milline Leok? Need on ju terve... Aigar. Aigar on ja siis on Tanel ja ütleme nii, et need on terve posu seal Võrumaal. Sealt tuleb järjest. Ja sealt selles mõttes on sul õigus, et sealt toodab peale. Kõik on poisid ja rinnaviimaga on kohe pandud see bensiin sinna liini. Nii ta on. Lisaks on veel väiksed. Aga õnnetult ratastoolis kahjuks. Aga julgen nimetada Eesti üheks parimaks motokrossi sõitjaks, kes tõenäoliselt ikkagi oma sellist päris highlighti kätte ei saanud. Aavo Leok. Tõepoolest, Aavo Leok on õige vastus, aga tänaseks väga edukas kalakasvataja, nii et... Jaa, väga hea kalad. Mees ikkagi pillinurke visanud ja... Soovitan proovida, oled söönud? Ma olen kalaäri kuulnud, aga vist ei ole... Angersäga, jah, see on see, millega ta tegeleb. Võrus on see kalapood vist, jah? Täpselt.
no siis peab minema. Ja võtame ette järgmise pildi teile ja üllatus, siit alt tuleb välja kuldne täheke. 2 punkti on teil lauas, 5 on maksimum, millele panustada, 1 on miinimum. No. Anna-Priita, millele me panustame? Paneme siukse keskmise äkki või? 3. No paneme 3, vaatame. Paneme 3 ja vaatame, mis siit alt välja tuleb. Tahame teada, mis tootja relvaga on tegemist. No nüüd ma vaatan küll sinu. Aastaga olen midagi ära õppinud. Ma arvan küll, et võiks olla selline piisav. See on Saksa tootja Anschützi relv. No vaatame, kas on. Ossa. Nii enesehindelt Sa läksid pole peale. näinud seda relva, sellepärast et sellega lasevad ainult venelased ja need praegu ju võistlustel ei käi, nii et sa pole siukest pilli näinud. Oi. Kas sa teadsid, Tuuli või? Ma teadsin, et tegemist on Vene relvaga, sellest ma sain aru, aga noh, Venemaal on ka erineid tootjaid, nii et võib-olla oleks eksinud. Indrek vaatab niimoodi kodus vist. Jänes sampust ei joo, aga võtame ette teile. Tagasi murdmaale. Tagasi murdmaale täpselt, Siledal paan sõitma ilma igasuguste märkideta. Aga teil on võimalik veel 2 punkti teenida selles voorus, nii et võtame ette teile järgmise pildi ja kes on see naisterahvas pildil? Vaatad kohe kiivri poole. Ei, tean. Vasareita tuli just Keenias võistlustelt, kusjuures. Nii. Kati Ojalo. Tõepoolest, tegemist on Kati Ojalooga ja fun fact Kati kohta. Kati oli minu kooliõde. Ja me oleme koos käinud Alliste põhikoolis. Minu arust ta just tuli Keeniast mingid suured võistlused seal. Sai 9. koha või 7. või 9. Tuleb. Aga võtame ette teile viimase pildi ja vaatame, kes sealt alt välja tuleb. Noh, kes see, tema on toru paistab selja tagant, peaks olema sulle just ju Anna-Priita selline lihtne amps. Ja. Ma arvan, kas see on Kauri Kõiv oma noorusaegadel. Kusjuures, jaa, ma olin tega eilõhtul koos. Ta on natuke teistsugune. Ta on ametniku moodi rohkem, jaa. Mis ametniku moodi, tal pole juuksedki peas. Nagu mina. Nii, aga kes on? No, kas on Kauri Kõiv? Jaa, on. Tõepoolest, Kauri Kõiv on õige. Nii, 2 punkti teil on lauas väga hästi. Tulime tagasi. Tulite tagasi, olete seal samas, kus olite enne kuldset täita. Väga hea, pole hullu. Tuuli, Kasper, teile sama lugu. Hakkan ette näitama pilte ja tahan teada, kes loomulikult on pildil. Nii et võtame ette esimese pildi. Ja kes on tema? No tundub, et täna oleme korvpallilainel. Kuule, ma ise tahtsin enne kommenteerida, kas see pidi nagu soojendus olema. See on soojendus. Okei. Tundub juba nagu sprindina. Meie eesmärk on siiski teha 5-5. Ma olen näinud seda kodanikku kindlasti uudistes, aga kuna ma ei ole ilmselt seda uudist lahti klõpsanud, siis ma ei oska seda kodaniku nime võib-olla kohe niimoodi korvpallilegendiga on ikkagi tegemist. Jah. Kunagi sopsas kolmeseid hästi ja nüüd treenib hästi. Jah. Ühel ajal ei käinud, aga meil käisime ühes koolis. Aga see loeb. Absoluutselt. Kuna ma ei tea, kus koolis sa käisid, nii et sellest ei olnud abi praegu. Aga õnneks, jah, kas... Gert Kullamäe, absoluutselt Gert Kullamäe on õige vastus. Punkti saite kirja. Võtame ette teile järgmise pildi ja küsime, kes tema on. Nii. Seda isegi nagu tean. Ja siin on näha, see on nagu täitsa tähtis asjapulk. On. Ja siin on näha, et ikkagi nagu talv on ka tulnud. Talv on taustal. Et on valge ja ikka soojad riided ja isegi habe on ette vaja kasvatada. Ja mul on sama müts muide, nii et... No kellega tegemist? See on siis meie laskesuusa alaliidu peasekretär Mihkel Joosing. Tõepoolest, õige vastus ja Mihklile ka tervitused. Mihkel oli nimelt minul Allistes elades alt naaber. Tal on ju Allisteri. Allisteri ja kui te Mihklit näete järgmine kord, siis öelge, et naabripoiss Pedaja tervitab ja mäletab teda ikka hea sõnaga. Väga meeldis tema onu Villises meil politsei Villises mängida, nii et nii palju minu isiklikust elust, aga lähme edasi Kasperi ja Tuuliga ja võtame ette teile järgmise pildi. Siit tuleb loomulikult kuldne täheke, 1 miinimum, 5 maksimum, mitme peale mängite. 2 on lauas, vastas said silma praegu 2 punkti. No ma arvan, et sul on päris palju nutti, nii et paneme 3. Ei, 5 ei julge, come on, pärast tuleme mingi miinus. Ei, ja miinusesse ei Ei saa või? Selles mõttes, et kui me valesti vastame, Aga davai, paneme 5, noh. Oota, kas ma praegu kohe kerida või? Ei, ma mõtlesin, kerin ette ära, siis pärast maa võtta. Enesekindlas oled, võtame ette pildi ja küsime loomulikult ka sinu käest, mis asi on pildil. Mis asi on pildil või? Või no mis nagu tootja relv? Anschütz.
ja tõepoolest nüüd on tõepoolest see Ansits on õige vastus. Võite endale keerata 5 punkti juurde, kokku teil 7. Ja senikaua, kuni Tuuli lappab meeletut punktisadu, võtame ette järgmise pildi, vaatame, Kasper hakkab seda juba vaikselt purema. Kes võiks olla see tütarlaps pildil? Hanna-Brita teab, jah? Margus noogutab ka kaasa, kuidas siinpool? Kergejõustik. Kergejõustik? Võib-olla see Enok või? Ma natukene mõtlesin nagu silma ja kuju järgi minu arust nagu oleks. Ta ju just ka võistles. Ja tegi siin Mörrikas. Ja just. Päris vingeid tulemusi siin. Isikliku rekordi. Ja mingi Eesti 4. Eesti 4, jah. Selles arvestuses. Ja arvaks küll. Arvame, et siis Enok või? No vaatame, kas on Pipi Lotta Enok. Tõepoolest, jah. Õige vastus, jälle punkt kirjas. Opa, lähevad eest ära juba kohe algviisikuga. Aga võtame ette teile viimase algviisiku pildi ja kes tuleb siit alt välja? No siin on ka ikkagi noorest põlve minded, jah. Ei, oleme jätkuvalt ikkagi krossilainel. Ma jätan selle praegu sinu peale, sest et sa perekonnanime suudad ära. Siuke valdkond, mida ma ei tea. Kas see võib olla see, kellega nüüd oli väike skandaalikene või? Ei. Siis ma panen täitsa valasse suunda. Me oleme nagu väga sarnases vastuses. Samas sugupuus, ütleme. Samas sugupuus eelmiste võistajatega. Leokid. Ja, Leokid, jah. Ja tema on Tanel siis. Tema on tõepoolest Tanel Leok. Võiks siis öelda tulemuste põhjal Eesti kõige edukam krossisõitja siiamaani läbi aegade. Nii et selline meil algviisiku mäng oli. Seisul punased 2, sinised 9. Läheme käime ära kiire reklaamipausil. Meie järgmine voor kannab nime uudistemäng ja nagu nimigi ütleb, oleme võtnud ette möödunud nädala põnevamad uudised, noppinud sealt välja mõned teravamad, võtnud välja näiteks ka mõne sõna ja küsime loomulikult meie võistlejate käest, mis, miks, keda, kuidas, kellele, kunas. Ja kui nad suudavad pildi kokku panna, teenivad nad punkti. Nii nagu mulle juba traditsiooniks on saanud, siis alustab see võistkond, kes on kaotusseisus hetkel. Nii et punased esimene uudis tuleb teile ja kõlab see niimoodi. Korvpallur elas vabaviskejoonel üle õudusunenäo. Millise? Talle visati välgumihkliga vastu nägu. Talle karjuti inetuid solvanguid. Ta viskas kõik vabavisked mööda või temast kukkus napilt mööda laest alla sadanud lamp. Milline õudusunenägu seda korvpallurit seal vabaviskejoonel siis tabas? Küsin nagu niipidi, et kui sa oled seal tulejoonel, et kas need mingitest nendest asjadest võiks olla, lamp muidugi, kusjuures see on ka mingil hetkel võimalik. Droonid on ju kukkunud ju näesuusatajatest ju mingi paari meetri kõrgusest alla. Mis nagu sulle näiteks õudusunenäo võiks tekitada? No, et kõik lasud mööda ikka, vaata. Ikka jube. Muud vist nagu sealt ei saakski juhtuda midagi. Samas on jälle see, et tegelikult vabaviske puhul sa lähed ju, selles mõttes, ma ei tea, viskad 1 või 2 tükki mööda, sõuad, et mängid edasi, sõltub muidugi, kui see mängu lõpus on, siis on suht pekkis. Aga no mis aast vastusele võiks? Inetud solvangud. Seda ma arvan, et see ei ole õudusõnegu, see on nagu tavaline korvpallis. No tänapäeva siukses ärganud maailmas, mine tea, kõik solvuvad igasugused asjade peale. Vastaste fännid vast karjuvad alati mingeid koledaid asju. Aga mulle nagu selles mõttes nagu meeldiks võib-olla see loo puhul see, et ta arvestades seda, et mismoodi nagu uudised pääsevad meil Eesti meedias eetrisse, siis ma arvan, et kas see on A või D. Anna mulle siis vastus, palun. Mina arvan sama, et midagi mitte tavalist. Aga loomulikult. Nii, vastus. Mul on see lambi väga hull. No võtame see lambist. Vaatame, kas kukkus lamp mööda, kas see on õige vastus. Ei ole, ta viskas kõik vabavisked mööda. 13 tükki talle need mängus anti ja kõik suutis ära puterdada. Sportlase õudusõnenägu. Hanna-Brital õigel teel, kõik lasud mööda. See on ikkagi päris valus. 10 lasku ja kõik mööda. Noh, rõve on ja 13 oli tema puhul isegi. Punkti ei saanud, ei ole lugu. Saate veel mängu jooksul teenida. Aga Tuuli Kasper, järgmine uudis teile ja kõlab see niimoodi. Maailma tippkoondisega liitunud Arti Aigro siht on pääseda olümpiale esikümnesse. Mis koondisega Mägi-Kotkas liitus? Kas Norra, Austria, Jaapani või Sloveenia? Ehk siis sommide juurest läheb ära, läheb kusagile mujale treenima ja tahab saada top 10-sse.
teisel pool aeda on alati rohirohelisem. Alati. hästi põnev oleks, kui ta läheks siis täiesti teise kultuuri, on ju, sinna Jaapanisse või midagi, on ju, selleks nagu arendaks teda ka teisest küljest, mitte ainult küll, aga jaapanlased võib-olla täna on natuke samal tasemel, mis nagu need soomlased. Ei kultuuri mõttes, et õpid nagu uut toitu, keelt, nii edasi, on ju, aga... Sushiga saledaks ja? Jah, et see oleks nagu väga sihuke huvitav variant, on ju. Aga ta vist ikkagi tahab seda päris spordiasju teha, on ju, et... Tahab. Kui ta siin käis, ta oli väga selge sihiga oma pilgus. Et jah, sa tead vastust, jah? Sina tead, jah? Seekord teen mina ka isegi. See arukordne juhus on. Ei, vaata punkt. 9 lõvus 10 juba kohe tulemas. Ta jah, liitub siis Norra koondisega. Tõepoolest, aplaus, see on õige vastus. Arti Aigrao siis lõpetab soomlastega koostöö, läheb Norra ja vaatame, mis sellest välja tuleb. Norrakad teadupärast. Granerund võitis eelmine aastaga MK üldsarja, nii et seal peaks taset olema ja Ilves on ju näidanud, et Norrast saab asja küll. Aga Margus ja Hanna-Brita, järgmine uudis teile. Hakkame koguma punkte. Kõlab uudis teile niimoodi. Ausa spordireegleid, mütsireeglit, sõõriku reeglit või pidutsemise reeglit eiranud Sordo tekitas Hyundaile kopsaka rahatrahvi. Mis reeglit Tani Sordo, Hyundai rallisõitja, siis rikkus, nii et Hyundai peab kõvasti pappi välja kõhima. See nüüd oli ilmselt... Sport, müts, sõõrik. Portugalis, eks ole. Portugalis, jah. Sõõrikutega tegeles üks teine mees. See on eraldi lugu, aga see on nii jabur lugu, et ma ei hakka sellele isegi nagu tähelepanu pöörama praegu. Et see oli Oliver Solberg, aga aus sport, pidutsemine. Müts on jah tavaliselt see, et kui sa seda poodiumil ei kanna, siis sa saad kohe vastu näppe, sellepärast et toetaja justkui nagu ei ole pildis. Ja see tihtipeale tähendabki mingit päris korralikku trahvi. Anna-Brita, kuhu sinu mõte liigub? Mulle ka see müts nagu tunduks kõige reaalsem. Ausa spordi. Aga kuna... Paneme vastuse. Ja, me paneme B, kuigi ma selles mõttes Portugali rallit väga hoolega ei jälginud, aga ma arvan, et see oli müts, kuskilt on midagi meelde jäänud. Võib-olla ei olesti meelde, kohe vaatame. Aga vaatame, kas müts on õige vastus. Ja tõepoolest. Ronis siis poodiumile mitte Pirelli mütsiga, vaid oli üks energiajoogi müts tal peas ja Hyundai sai trahvi, aga mina isiklikult arvan, et see trahv on väiksem kui see summa, mis energiajoogi firma maksis selle mütsi kandmisest, nii et kuludega plussis ja punktid kirjas, nii et liigume edasi. Kasper ja Tuuli järgmine uudis tuleb loomulikult teile, võtame ette ja kõlab see niimoodi. Tänak saatis inseneridele sõnumi. Millise? Näitasin oma sitkust, nüüd on nende kord. Kui järgmisel rallil hübriid ei tööta, hakkavad pead veerema. Mul on vaja võiduvõimelist autot või pidu toimub minu saunas. Millise sõnumi Tänak saatis peale Portugali rallit oma inseneridele? Saaremaa saunades kindlasti toimub pidusid ka. Jaanipäev ka varsti, jah? Ja, no ma ei tea, nüüd ABC on kõik nagu käivad nagu sama sõnum, nüüd oleneb see toon ilmselt, et... Ma ei tea, ma arvan, et Tänak on suhteliselt siuke... tasakaaluks inimene, et loomulikult ta nagu tahaks võita ja mina eeldan, et ta siis võib-olla tahaks võiduvõimelist autot, et võib-olla kaotusvõimekusega autot ta tõesti ei soovi omale, et ma pakun nagu see, mis sa arvad? Ei, mina, kui ikkagi tuleb nii selge arvamus, siis ma usaldan. Sest et on B, ma tean, et tal oli hübriidiga jama või see oli mitte hübriid, vaid vist oli ühesõnaga mingi jama oli seal. Hübriidiga ja sellega kogu aeg. Et peata nüüd küll maha ei hakka kellelgi võtma, nii et... Mis see vastus tuleb? Tuuli. C, et tahab võiduvõimelist autot. Tahate parandada või arvata ka midagi? Ma olen Tuuliga samal meelel. Väga kahju, sest et kui sa pakud alternatiivi, võid sa punkti teenida. Paku lihtsalt tuima. Ma pakun tuimalt, ma arvan, et see on A. Et näitas oma sitkust ja nüüd on nende kord. Vaatame, kummal on õigus, kas sinistel või punastel. Pamparamparampara. Täna nüüd on nende kord. Punkt varastatud ja preemiaks sellest, et punkti varastasite, tuleb teile järgmine uudis. Ja kõlab see uudis niimoodi. Mida pidi Verstappen oma lemmiku elu päästmiseks tegema? Maksma lunaraha, jooksma tulle, sõitma Dubaisse või lööma ukse maha?
lugesin vist seda uudist. Kass, eks ole. Pealkirja levelil. Ma ei suutnud süveneda sellesse. Tundus kuidagi. See on ikkagi väga nagu tugev ikkagi vormel 1 uudis, eks ole. See tundus nii tõsine spordiuudis. Väga. Et ajakirjanik ikka oli koha peale sõitnud ja analüüsid. Ja aasta uudis. Aasta uudis, jah. Aasta motospordi uudis. Ma tean, et see oli nagu mingisugune lemmiku teema oli, aga mis ta seda tegi? Kas ta nii? Okei, aga... Ma arvan, et tulle ta jooksult hästi ei saa nagu riskida, ma arvan. Pani oma võidusõidu kombega, see on tulekindel. No see on jah, aga ma natuke kahtlen sellest. Ja ta tegelikult iga päev käibki selle kombega ringi niimoodi. Kaasalt, tõmbas selga, põmm. Hommikul ärkad Kassi nimel. Superkangelane ju argipäeval. Hommikul ärkad üles, tõmbad teksad alla, tulekindla pesu. Mine tea, äkki peab tulle minema. Ja, kassi pääst mulle. Kas keegi varastas seda kassi tagud päriselt või? Ma arvan, et see oli mingisugune jama ja äkki see oli ikkagi see tee. Ma arvan sama, jah. Ukse maha, sest see on nagu Max Verstappeni stiil ka. Jah, ma ei ole kuulnud, et Dubais mingi hea loomaarst oleks nii, et... Kassi äri käib. Davai, läheb. Vaatame, tee, kas on õige vastus. Tõepoolest, kass läks kappi, ajas mingi kasti ukse ette ja Max ei saanud ligi ja siis ta lõhkus selle ukse ära ja sai kassi kätte. Eks see on sõnum ka konkurentidele, et don't mess with me. Ja löön ikkagi lõua viltu. No nii. Hästi läks. Kirjas väga hea. Annan teile, tahate kiiret uudist, võtame teile kiire uudise ja uudis kõlab niimoodi. Manchester United võinuks kommiraha eest soetada Haalandi, ent tippklubi keeldus. Millisest summast on jutt? A. 2,5 miljonit, 4,5 miljonit, 6,5 miljonit või 8,5 miljonit. Räägime siis Norra imelapsest Haalandist, keda Ole Gunnar Solskjaer proovis siis kunagi Rootsist Mänusse kupeldada, aga Mänu ei võtnud vedu. Tänaseks teame, et oli vale otsus, nii et mis võiks olla see summa? Ma tahaks neid komme näha. Suured kommid, hulgast kommid olid need. Ma ise arvasin, et see oli mingi 5 miljonit hoopis, aga üks varianti pole, nii et 0,5, eks 2,5 või 4,5. Ta mängis Norras, Norrakest natukene saab küsida, 2,5, ma arvaks äkki 4,5 miljonit. Ära minu otsa vaata. See oli 18-aastane juna. Mina nii suuri numbreid ei tunne. Tuli, aga selles mõttes, et kui sa pakud inglastele, siis sa saad rohkem küsida, et oleks pakkunud mujale, et äkki oli siis 4,5, mitte 2,5. Vaatame, kas oli 4,5. Pam! Õige, 4,5 miljonit. Tukli. Küsiti siis, Molde meeskond küsis Haalandi eest, ei makstud ja nüüd mängib City's ja Mänu kindlasti seda kõike kahetseb, sest et väärt mängumeest on. Sellega meil uudistevoor lõppenud, seis on meil 5-11. Kust läks nüüd põnevaks, aga nüüd tuleb meil järgmine mänguvoor ja hakkame seda vaikselt pusima. Meie saate kaptenid Margus ja Kasper on loomulikult väga andekad ja targad mehed ja nendesse tarkuslausa pritsib välja ja nemad tahavad ka küsida siin saates küsimusi. Ideaalne koht, kus vastas tiimile kaikad kodarasse loopida ja punkt ära võtta ja samas ka hea koht, kus punkte teenida. Kasper, kas oled valmis esitama oma küsimuse Margusele ja Hanna-Britale? Olen, kui nad on valmis panustama. Absoluutselt. Täna ärge kiirustage ette, eks ole, mina olen saatejuht. Nii, 1,5 punkti on teil panustamise raadios. Mitmele punktile mängiti 5 punkti. Meil on vaja lähemale saada neile ikka. Võiks lähemale saada küll, jah, et ma ei tea, kas nüüd... Äkki 5 päris ei pane? 4 või? No 4. Lähme 4 peale. Lähme 4 peale. 4 peale, vaatame. Kasper, üllata. Ja täna teemakohane küsimus, mis peaks sobima teile mõlemale. Ja, nii. Kes kandis 2006. aasta Torino olümpiamängude avatseremoonial Eesti lippu? A. Kristiina Šmigun-Vähi, B. Roland Lessing, C. Indrek Dobreluts või siis D. Eveli Saue. Ehk siis saate aru, et üks on ikkagi olümpiakomitees töötav inimene ja teine on see ikkagi... Laskesuusatipu. Ja. Šmigun-Vähi. 2006. Toona ta veel oli lihtsalt Šmigun, jah? Ja toona ta oli lihtsalt Šmigun ja Torinost tõi kulda ja karda. Aga ma praegu nagu mõtlen niipidi, et kas ta toona... No oli superstar ikka. Kusjuures see ei saa olla, sest eelmine aasta just olümpial räägiti, et mingi siuke asi on, et kes on avatseremoonial lippu kandnud, pole kunagi medalit võitnud. Ja nüüd eelmine aasta... Kelly võitis ja nüüd Kelly ajas selle nagu tagurpidi. Good one.
nii et ja mina see on välistatud. oleks lihtsalt nagu lähtunud teistpidi, et ma tean, et noh, toona neid tippsuusatajaid hoiti sisuliselt nagu vati sees, et kes läksid sinna medalit püüdma ja saata veel sinna Torinosse. Mõned olid verekoti sees. Tseremoon, noh jah. Aga nüüd on jah siis, et kas Lessing, Dobreluts või Saue? Tahan vastust. Võtlen, kas oli Indrek see äkki? Ei ole ta sulle rääkinud, kuidas ta olümpialippu kandis? Meil on juttu olnud, aga me rääkisime mitmetel olümpiadele on ta käinud. Aga see oleks asi, mida mainida, et nagu 2006 Torinos ikka hoidsid lippu kõrgel. Äkki oli Indrek? Ma ei ole üldse kindel. Väga hea, siis lähme. Lähete Indreku peale. Noh, võite ju minna, aga no vaatame, mis õige vastus on. Tegelikult Indrek ei ole õige vastus. Evelis Saue! Hoopis õige vastus. Valesti pannud. Ühe peale kukute tagasi. Esiteks, naislaskisuusatajatel ikkagi naine on vastusvariante nagu come on, Margus. Eveli Saue on Hiiumaalt. Nii. Eveli Saue on Hiiumaalt, mina olen ka Hiiumaalt. No, mõistagi nagu küsimused lähevad ikkagi nagu... Kõik kukub sinna auku. Kõik on loogiline. Hiiumaa. Kõik on sihitud. Kõik on täpselt sihitud. Kuigi tegelikult selles mõttes... See on nagu kõige kehvem loogika, mida ma elus kuulnud olen. Kõige kehvem. Sa peaksid seda patriootlikkust tunnetama, aga tegelikult teised on ka kandnud. Mehed on kandnud, aga hilisematel aastatel. Nii, väga tore. Smigun Vähi oli veel treeninglaagris avatseremoonial. Mitu punkti panustate? No meil on nüüd väga rahulikult. Meil on 11 ja... Pange 5 muidugi. Muidugi 5, ka maa. Kui hukub, siis me oleme ikka väga raske küsimus. Margus, sinu küsimus, palun. Jaa. Sellel nädalavahetusel toimub siis Kötsises iga-aastane 10 võistlus, kus on stardis ka loomulikult eestlane ja eestlasi on sellega varem olnud. Odav ise on 10 võistluse eelviimane ala ja siit tuleb ka küsimus, kui pikk on reeglite päraselt meeste oda? Kas 220-230, 230-240, 240-250 või 260-270? No ta on üle 2 meetri, jah? Ma mõtlesin, et kui sa küsid nagu Kötsise kohta, siis tuleb nagu mingi Kötsisega seotud küsimus, mitte mingi oda küsimus. Aga okei. No ta on üle 2 meetri. Ta on suur, jah. No sa takistusjooks oled jooksnud, sa ei ole seal staadionil küsinud meeste käest, et miks sul see kaigas käes on? Silmanurgast niimoodi viskad, näe, üle 2 meetrine oda lendab. Küsid mehe, kes piksu oda on. Kaigas ütles. Nüüd on oda käes. Järgmine kord küsin. Mis imelikku selles on? Tõesti ei ole. Igaüks mõtleb oma rikutuse tasemel. Kaspar täna ei lenda midagi eriti. Ei ole. Ei, ma mõtlen loogika poole. Ma kuskil see 230 tundus nagu mingisugune arv, aga huvitav on see, et tal vaata muidu lähevad järjest ja siis viimane on nagu 206-207, 3 meetrine ei ole ikka. 3 meetrine ta ei ole. See on ikka päris kobakas, ma ütlen. Aga 3 meetrit ta ilmselt tõesti ei ole. Ma olen kas B või C juures. Tahan teada teie käest, mis te arvate? No mina pakuks B-d, aga ma ei tea. Tuuli, kas sa kuuled Kasparit või teed oma ooperit? Tema niikuinii otsustab ju. Mina pakuks C. Ei, sina võid otsustada samamoodi. C. 240-250, vaatame, mis on õige vastus. Koristage punktid tammast ära. Vastus. Tere tulemast lihtrahva sekka. See nii kaua, kuni Tuuli punkte maha koorib. Läheme meie, käime ära kiire reklaamipausil. Meie järgmine mänguvoor kannab nime Külaline küsib. Kaugel, mitme maa ja mere taga on Jasmiin Üpraus, kes on ette valmistanud meile 2 küsimust. Margus ja Hanna-Brita, kuna teie olete kaotusseisus, terve mängu olete olnud, pean teile ikkagi meelde tuletama, siis esimene küsimus tuleb teile. Jasmiin, palun, küsi. Hei, Jasmiin siin ja täna ma viin teid natukene tehnikamaailma ja sellest lähtuvalt on minu esimene küsimus. Kus asuvad minu võistlusmasinal ehk jetil pidurid? Kas A, parema jala all, B, vasaku käe all, C, meil on selleks tagurpidi käik või D, pidureid ei ole? Andke oma parim valik. Kus asuvad jetil pidurid? Hullult oleks tahtnud ikka panustada praegu. Parema käe all, parema jala all, tagurpidi käik, pidureid ei ole. Oled sõitu kunagi jetiga? Kahjuks küll, jah. No siis on kindel. Küll kolutab siiamaani. Seisev vett, see on täiesti nagu selles mõttes minu kõva respekt neile, eriti ka Jasmiinile, mismoodi sellega seal sõita ja Jasmiin läks ja lammutas ju kohe maailmas käima. Ja selles mõttes, et võib muidugi olla ka see, et minu sõidukiiruse puhul ei olnud pidurid nii olulised.
võib-olla. Aga jah, ma tean, et minu meelest seal on ainult pöidla all või kuidagi on seal gaas ja tegelikkuses pidurit sellel masinal minu teada ei tohiks üldse ollagi. Ta nii-öelda nagu vee sees justkui, ta on nagu põhimõtteliselt nagu paadi põhimõte, et vesi pidurdab teda. No, ma olen suga samal Oled selle loogikaga nõus? Ja, täiesti. Aga vaatame, Jasmin, palun anna meile õige vastus. ja õige vastus on D. Meil ei ole pidureid, meid pidurdab vesi või siis me sõidame nii kiirelt, et ei olegi vaja pidureid. Hästi. Mees on ikkagi masinaga sõitnud, teab täpselt. Saite poole suuremaks summa. Oi, kus pidi ikka panema. No vaatame. Sutsa veel, vaata. Krõbe. Kasper ja Tuuli, olete siin tõesti uhkeks läinud, vaata, või kaotuse kibedus või see punkti kaotuse kibedus hakkab teile ka mõjuma, aga Jasminil on üks küsimus veel ja palun, Jasmin, küsi. ja minu teine küsimus on natukene personaalsem. Nimelt, kus sain mina endale nime Jasmin? Valikuvariantideks on siis A. Tänu Princess Jasminile multikast Aladdin. B. Jasmine Tookes, Victoria's Secret kuulus modell. C. Jasmini lilleõie põhjal või D. See oli juhuslik valik. No ma arvaks, et õige variant oli üldsegi see, et vanemad panid, on ju. Vanemad mõtlesid, otsustasid ja panid. Nii. Mille järgi on ju? Ma ei tunne teda isiklikult, vaata. No tema käis siin, ma mõtlen, kas keegi võis küsida talt seda näiteks. Ja kas võis olla, et see tuli nagu Princess Jasmine'i järgi? Kui vana, mis vanusegrupist on? See on mingi 22 äkki või kuskil. Isegi see Princess Jasmine võib olla nagu loogiline, sest et mingis juba minu vanusegrupis võib-olla nagu ei olnud see nii tuntud multikas, et selle järgi nagu nime panna. Mina ei üldse midagi sellest, millest räägite. Ma ka ei tea. Aga selles mõttes, lille järgi oleks muidugi väga ilus. Mina isiklikult arvan, et see on suht juhuslik. Arvad, okei. Vanemad tõmbasid ruletti lihtsalt. Mul nagu mingil põhjusel kuskilt, ma ei tea, kas keegi tegi mingi nalja selle osas või see oli nagu mingi millegi pärast see Princess nagu kõnetab sind. Kõnetab, jah. No siis kõnetab mind ka. No vaatame, kas Princess kõnetas ka siis Jasmini vanemaid. Ja õige valiku variant on C. Jasmini lilleõie järgi. Jasmin kahega. Ma loodan, et saite natuke targemaks ja näen varsti. Tšau. Väga ilus. Väga ilus, väga romantiline. Punktid ei saanud. Näed, ülbus tasus ära. Saite kohe karistada ka. Aga seis on meil juba hakkab ju looma 2 punastele, 6 sinistele ja ees ootab meid punktisadu nimega nädala eelvaade. 18–24 mai on selle nädalase nädala eelvaate fookuseks. Nüüd selles voorus me unustame ära igasuguse viisakuse, paneme selle lihtsalt sõnaks sõnaraamatus. Kes vajutab nuppu, saab vastamisõiguse. Võistlejad, olete te valmis? Ja. Olete te valmis? Võtame teile ette esimese nädala eelvaate küsimuse. Ettevalmistav tekst kõlab niimoodi. 28. mail sõidetakse F1 sarjas järjekordne Monaco GP, mis teadupärast sõidetakse tänava ringrajal. Kui kaua võtab aega Monaco GP raja ehitus? Kas 5 päeva, 14 päeva, 4 nädalat või 6 nädalat? Nii, ootasin seda vajutust siit. Ja. Ma arvan, et raja ehitus B14 päeva. 14 päeva? Tahame ka pakkuda? No paku. Pakume 5 lihtsalt, sest no kes 2 nädalat linna kinni paneme. Pakkumised on sellised. Aitäh teile. Punktid tulevad minu taskusse, sest et õige vastus on 6 nädalat. 3-ga võetakse maha. Et see ei ole ikkagi mingi lihtne asi. No seal on vaja kõik kaevuluugid ju kinni keevitada ja mingid asjad, muidu need ju hakkavad seal lendama ja see ei ole mingi lihtne asi. Aga Monaco GP küsimusega me veel jätkame ja tuleb selline. Kes on see võidusõitja, kes on võitnud Monaco GP-d enim kordi? Kas Alain Prost, Michael Schumacher, Ayrton Senna või Graham Hill? Nii? Ei no, aga peab ju pakkuma. Michael Schumacher. Michael Schumacher on õige. No Michael oleneb, kus kultuuriruumis elad. Ma oponeerin siis. Ma oponeerin. Anna-Brita, kellega sina läheksid?
mina lähen meie kapteni, usun täielikult meie aga sinu sisutunne, naiselik vaist? Schumacher. Ei. Kusjuures täiesti huvitav, ma pakun tee ja Graham Hill. Täiesti nagu Kuulame ära. out of the blue. Ma olen samal Paku ka midagi. No paku Sõbralik siis. soovitus. Paku Ayrton Senna. No paneme siis see jah. Ayrton Senna. Ei pane. Ayrton Senna. Paneme Senna tegelikult. Paned Senna. Okei. No vaatame. Kas tassis mu valele poole või mitte? No vaatame, kas ma tassisin või ei tassinud. Tegelikult on Senna õige vastus. Kas tahavad punkti ka selle eest, et nad vastasid 2 korda valesti või? Ei no ma lasin, Margus lihtsalt jälle peksis segast. Kardati juba ja Aga kardati jah. Kasper, pane nüüd näpud sooja ja jalgpalli küsimus tuleb. 28. mail mängitakse Inglismaa Premier League'is viimane mänguvoor. Milline meeskond on juba kaotanud lootuse jääda Premier League'i püsima? Kas Leeds United, Everton, Nottingham Forest või Southampton? Nii. Southamptonil on väga halvasti. Southamptonil tõepoolest on väga halvasti ja neil lootus edasi pääseda on põhimõtteliselt juba kustunud. Väga kena, tuleb 4. küsimus ja kõlab niimoodi. 28. mai on väga populaarne päev. Samal päeval toimub ka Serie A's kohtumine AC Roma ja Fiorentina vahel. Milline Eesti edukas ettevõte on Fiorentina toetaja? Nii. No ootan vastust, jah. Olipet. Ja loomulikult Olipet on õige vastus. Kuidas muidu? Ja Olipet on siis spordipanuste ametlik partner Fiorentinal, aga läheme edasi. 28. mai toimub ka veel jäähoki A-alagrupi MM-i finaalmäng. Mis meeskond võitis 2002. aastal jäähoki MM-i? 2022, jah? Jah, 2002. Jah, 2022. Jah, kirjas on 2022. 2022 küsingi. Jah. Ja, aga sa ütlesid 2002. Vabandust. Jah, selge. No taod seal. Mis sa läristad siin? Soome ju! Soome! Õige vastus! Soome! Tuleb teile kõige viimane küsimus nädala eelvaates ja kõlab see nii. 28. mai pannakse reketid paukuma French Openil. Mis kattel Prantsusmaal lahtiseid mängitakse? Kas savikate? Savikate. Rohkem sul ei ole vaja? Ja kruusa peal põhimõtteliselt, noh. Jah. Savikruus. Tarmake. Jah, ta on õige vastus. Tõepoolest, savikatte peal seda turniiri mängitakse. Pane punkt ka, siis ma oskan öelda, palju teil on. 4-9. Kule. Vat. Hakkab looma. Sellelt seisult me läheme viimasesse vooru. Võtame kätte PlayStationi puldid ja selgitame välja, kes on tänase poodiumi parim tšempion ja Eesti laskesuusataja. Meie mäng hakkab jõudma lõpule ja meid on ootamas veel ees üks viimane voor, milleks on harjumuspäraselt e-sport. Kuna meil on ikkagi külas talisportlased, siis viskame nad pea ees külma vette ja paneme nad tegema suveolümpiat. Kavas on 2 ala, 110 meetrit tõkkeid ja 100 meetrit vabalt ujumist. Kui seis jääb viiki, siis võitja selgitab 100 meetri jooks. Võistlejad, kas teie olete valmis? Jaa. Enne kui ma lasen teid pulte klõbistama, tahan teada Margus ja Hanna-Brita mitmele punktile te mängite, 1 on miinimum, 10 maksimum. Hanna-Brita, kuidas sa tunned ennast? Paneme maksimumi, paneme 10. Enam pole midagi kaotada. All in, nagu öeldakse rahvakeeli. Ja Kasper Tuuli, kuhu läheb teie panus? Meil natuke on kaotanud, me oleme tarmukad. Mängime 5-le. 5. Teete 5-le, aga 5. tüdrukud, palun, pullid on teie, ekraan on teie, hakkame mängima. Esimeseks alaks on meil siis 110 meetrit tõkkeid. Vaatame, kuidas tüdrukud sellega hakkama saavad. See on juba tavaelust, see ebareaalne. Tõketest üle seoda. Mina vist pean ütlema. Vaatame, kuidas. No nii, Tuuli. Hanna-Brita. Mina usun sinusse, see on võib-olla kõige tähtsam. Ja aitäh. Start on suht koht oluline. Treeningul nägime väga... Tuuli on siis patsidega jooksja. Sinine tiim Ja Hanna-Brita on siis skandinaavlaselt heleda peaga. Ilma patsidega. Vastupidi on praegu, ma peaks nende patsidega vist olema. Lasta patsid. Võistlejad. Ohtadele. Põnevus on õhus. Ikkagi tegemist on olümpiaga. Absoluutselt. Valmis olla. Läks. Oo, ilus start. Oi!
opa, Tuuli kuul. Kus sa tõttad? mine! Viimane tüke! 1-0. Sinised on läinud e-spordivooru juhtima. Aga meil on üks mäng kindlalt veel varuks, 100 meetrit vabalt ujumist. Vaatame, kuidas see mäng meil läheb. Tüdrukud on jõudnud basseini servale. Kohe näeme, kuidas ujutakse 100 meetrit. Kes valib krooli, kes valib konna, kes koera. Kohe näeme. Läks. Anna-Brita, võid sellest rahulikult võtta. Minu arust Põltsamaa ujulat ei ole, on ju. Väga vana. Selles mõttes loodame Tuuli peale praegu rohkem. Äkki Aga praegu Anna-Brita on teisel kohal ja Tuuli on 3. kohal. Pööre! Opa! Ilus. Läheb ilusti. Ei. Anna-Brita, mine rahulikult. Oled praegu Tuulist ees. Tuuli läks ette. Aga hea Tuuli, super. Ajast lõpus purti. Super. Jäta see Põltsamaa siit. Opa. Täiega lappi. Lõi nii napikas. See oli väga ilus. Ma ei saa ka aru praegu. Ei. Mida ma juba jubeldasin ju? Ai, siin ikkagi Ai, vaat näitas, sa oled punane. väike segadus hinges. Yes! Tehtud. Anna-Brita, väga tubli lahing andsid. Palju õnne. Väga tubli lahingu. Vägagi tublid olid. Jaa. Vabandust, ma väga vabandan. Ei ole hullu. Ei ole lugu. Tuuli, aitäh sulle. Anna-Brita, aitäh sulle. Mul oli teiega väga meeleolukas saade. Kiiver harjumuspäraselt lõpus jälle nullis. Kasper huugeldab 2-kohalise numbriga. Kasper, Tuuli, teie täna võitsite. Aitäh sulle vaatamast. Kohtume juba järgmine nädal. Tšau! Tšau!